So good morning dosto, welcome back to the channel. Te ecche olode mui tomare ekkan sad news hom. Te aro se loge loge ami aro ittun ikke ami agede Andarmanigo tole, mane Pansuri, Pansuri uguredi. Te siyot ami agi, idu hittey agi tumi hobor po. Te ami ecche ami gorot jebong mone gorongor. Te hittey olode English side drain amar osomok hotto disturb oye. Hittey bej manuj sombondi, seno se karonde mane milaro hom pai. Te senotte bej manujon hinette tara stop guri dedon nahi hi guri dedon mui do hobor no pangor. Hintu je odo sat ami ecche jingiri singiri de gorot jebong, hittey balok dino logi amar ration nei guri agi. Te bhat do agon hintu bhat mane sol do agon hintu mane hi hom, ton pat, ton pat do nei, hintu ton pat do age hole mijila, nei hole mijila, hittey jaro dagi jone ton pat do ek buri pebo, hintu peleyo mijil no thele hi debeda guri hebo siyen, siyen mane mui hobar sangor. Te guys, jedokke obok ami ecche je hamakkai gorot jebong parangor. Te da dagi, da Lentu dagi etton, tara gariyan loi. Te sibet ami sujug pele ami se loge jebongoi. Te aro toma loge ekkan share gurim mui. Ecche gele redot ekkan mane hi hom, chota mota godona sedokke dhoronor gudi jeyegoi. Se godonagan hi hom mui tomare share guribar mone hoi, hintu aro share gorle ekka se chota mota hamotte se hi share gorana sen mone goriba, hintu jo mui je ekka agamada hojem, mane hille hi obo, ami batter, battede, battede ama adamottun tara mane ama gachani ijebe amare no hoye guri nejadon, jone sur guri nejeyon de ai. Te hintu je dora peleyo hissu guri no pari, tara je jeyon doi. Te tobeyo amar se gachchani mane hajiri gotte somoy hudukkun amar tenga lagon, tumiyo hobor po. Te jo chesta guribong, hingiri pebong. Te guys, mui tomare ekkunu iye, side drain-o mui tomare ekko dega jangor. Te mui ekkan hobor sange olode, guys, mane je ama gachchani nejeyon, se gachchani olode emon se amar important, bohut se gachchani amar dorkar lage. Hitte boat indi undi dere somoy gach hamakkai lage. Te se gachchani hono amar ebo puji no jai oi. Settoman otirikto ebo mor, ei hi obo? Muriyo no jai oi, hoyo no jai oi. Ebo thik age. Te gachchani do joloyo no thik se guri agon. Te amar jolo nei, joloyo nei. Te se joloyon amar ditiyo bar tin pola, ser pola ami jabottri joloyon than bebohar guri pari, sabottri ami se gacchun ami bebohar guri pari. Te hittey jo se gacchun amar nejeyon, tarar hodonne olode tara bili mane darbo angiballotte. Te company-t mane edok company-t bad dineyo hi hobo, iyen olode reserve, osomok reserve. Andarmanigot, Andarmanikkan tumi bekkune hobor po, purono Andarmanikkan, ei je ikkine iyen, iyen nei hole 7-8 bojorottun bej obo nahi, hintu hoi no parongor. Sedokke dhoronor reserve-o jeyegoi. Te edokke reserve-ot ekkena aro edokke guri ekka pijedi so guys, iye. Bana jar. Te edokke iyet mane darbo tarar hi opuron oye de nahi? Nahi tara darbo no padonne. Se jagat amar side drain-o gachchani, tuktak gachchani tara amar, ama ini sur gurinei jeyonnoi. Te mo puron video ekkena aro so. Te iyot amar hokkani gach bebohar gocche, hintu tumi ikke sei pariba. Iyot amar side drain-o ami hintu gachchani pogeye, hintu pogeleyo amar hokkani gach nigilibo, tumiyo jik guri seyo. Uyo, iyettun, iyen olode surottun durinei indi Tumsong, amar balokkani gach iyot. Hintu ei gachchani amar mui pogeyonge, pogey pogai edokke guri side side mui thujiyong. Ete aro bebohar guribatte. Hintu se pariba guys, ei je pijedi so iye, hissu gach nei. Bek gachchani nejeyon. Te gele redot hi oye? Mui do, ami do dijone, dijone hi, ami siyot elong manuj. Te ami siyot mane batter, batter somoy garigan thameyegoi. Te siyot ami mone hocche de se garigan hittey thameye na thameye, ei olode ami batter. Jeredi bej deri or hinette, ekka ro sobdo sunye hinette, tung tang ro sobdo sunye hinette ami putpade ami ecche, iye sede tara tuli puriyon, mane jadonodi ami lomeyede. Te lomei lomai, te ami mui hongor se gachchani higo hitte nejor, hi karone nejor. Te tara hodonne tumi te se gachchani tumi hi guribade? Te jibe nahi tuli nejeye se malikko te lammegi, lammi lumai, lammi lumai te jeredi te hotte tumi ei gachchani hi bebar guribade nahi? Goda puron oyegoi ikke ikke, hono bebar guri no paribar. Hi bebar guri no pattam, ami bebar guri paribong do. Te bachchon bebar guri no parleyo gachchani do bebar guri paribong. Te gachchanit hitte amare dok guri mui lo hole siyot amar joloi agon. Te amar ikke company bot amar joloi poriyon jogone, se joloiun ami bohut pola ami ebo bebar guri paribong. Te hi hom, tara jo sekkani guri gurai jeredi mui explain dong. Iye edikke edikke ikke guri lagei parede. Tara dege dege, "Oh, no lagibo, edikke ikke ikke guri hor." Mana, te jeredi gariyano pudut guri, iye, jadi jadi utte udi uda pirit guri jeyonne, ami siyot hissu guri no pari. Hintu hissu guri no parleyo, guys, so sedokke amar Changma Changma, sibe ole ikko bor ikko leader ama adamottun, Rajnagar-ottun, nangan do ikko dileye parim. Hintu te jani video bo saide oi, tumiyo jani video bo sode oi, hintu bohut mon duk lage bili mone gorong. Hitte gacchun olode haba jidile, bajo haba jidile, jekono iye haba jidile ama labour-unor horoj pajjon loleyo 400 tenga dor oleyo 2000 tenga jannoi. Te 450 dor ami hoite 500 dor ami labour loi, se jat amar hukko tenga jibakkoi. Te tara sini babi no san, hintu hobar done hi guribo. Te guys, iyot tumi degi paro, ami hidik guri agi ingili, sedren bondo hinitte. Hintu ami je no jebong, ikkini jabotteri manuchun no jannoi, ami je no jebong, hintu jabotteri manuchun jannoi, ami tabotteri te jebong uri, te sokkete jebong uri. Ami hidik guri hadini gurir, tara amare hissu no san. Te siyot driver bo, amar bhei ikko age. Te hintu teyo hintu hamakkai age siyen. Teyo hintu siyot samil age. Teyo hoi parede ibeni gacchani no nibonge. Te sidu hi gaj nidi nahi? Na se Andarmanegot jiyot nahi te ikko manager age. Te se manager agede siyot. Tare siyot cook man thele se cook-kur hi darbo gaj togana hi daitto nei di, na te togi no parede. Hi oyede edok rede rede manyo mane side-ot no ham gottone se gaj bachchani te sur guri nejedok. Siyen hi karon? Te mui hobar sange olode, tara je ei hamani gotton, te iyot nahi jidukko amar ikkini, pijedi aro mujungedi mane side drain loye agon. Tarar amar je ei gele redot amar je ghodonagan ghudi jeyegoi, edokke ghodona hoto toma idiyo ei pare. Senotte tumiyo huskari theyo, lokko di theyo. Te amiyo ecchettun dhurinei joda boda guri lokko dibong. Hintu hamakkai jani dhora porle mui do hobor no pem tara hi guribak. Hintu mor olode mui hissu guri no parleyo, mor duk sugo hobor je mui toma idu je sunim, mui degem. Te hamakkai jani nangan hobor sele tumi more comment maccho, comment gurinei pije uccho sibe honna, Rajiv Nagar holle oleyo, Andarmane holle oleyo, more jigun nahi sino, Rajiv Nagar manuchun tumi nahi jigun nahi sino, nangan jani hamakkai hobor sele se dutto manuccho mui tomare comment-ot di dim, hintu iyot dile ekka hosto obo, mui iyot di no dim. Jo hobor peba tumi nangan dile, hintu jo no hom. Hintu jani se duttobo dussan gocchede manuccho nangan jani hobor pebar sele mere comment guri ura hoyo, honna bili honna. Te mui tomare siyot pholona bili pholona guri mui ligi dinei mui tomare janem. Te guys, hub mono duk. Iyo guribo. Edattun olode hon hana, odattun olode hon hana. Te edokke gurinei side drain hamo deneyo. Hi hobo? Hakke hakke jindi sini ole mane hoi huti oi jai oi. Te Changma jat bey oleyo tara je suro monan thai, hiyo guribo, sibe hintu ikko bor ikko leader manuj. Te leader manuccho sedokke gotte tar je song somajje agonne ta loge berande hande sigune tara ye hi guribak. Te tumiyo mane sedokke guri huskari thebatte iyot nahi jidukko side drain agon, huskari thebatte mui tomare holung. Te jigun nahi nogoro ghor budi agon, tomare do noi, mane settoman hissu mone no gocchong. Hintu jo igun jigun nahi sadharonot agon, tarayo mo channel-o, mo video-un hintu san. Ei senotte mui tomare hongotte tumi gurinei. To tumi bile tumi bekkun noi, jigun nahi mane sadharono samil agon, sigunore mui hongotte ei hodagan. Te guys, tumi so na iye. Durot ami pureye. Te ei iyeni jora juri gani matte somo hodokkani gai laibo. Tumiyo iji golle heba. Se jagat so guys, iyot mui sur guri toyonge siyot ekkan gaj digibar majare oni. Te sedokke dhoronor amar gaj elo, hintu se gajchani bekkani tuli nejeyonnoi. Rogibar se hintu rogibo no pari. Te complain di dai. Jo hi oye na hi noi hintu binneyo report ecche. Mui tomare no hom. Hintu jo jatte guri report-an oi je. Senotte mui ekko mono duk oye hinitte, te senne mui ei video banelung. Te guys, bidurot ei complain-o video bo di dai, mui thum guri dim, aro poredi hi obo hi no obo mui tomare aro janem.